Nih spill hasilnya nih. Udah sore, udah ombak gede-gede. Ikannya udah nggak makan. Nih hasil terakhir kita nih hari ini nih. Ini ada kerapu nih, 4 jari. Terus BBGT 4 jari. Ada kerapu kecil, tompelnya 3 jari. Selebihnya mayoritasnya apa nih, Pri? Kerong-kerong ya. Kerong-kerong tapi ukurannya lumayan-lumayan. Ini yang kita datot hari ini nih. Bersama Bung Pria dan Capung 702 di Dam Ijo Muara Baru.